Grou is Sint Piter fan 'e moarn wer oankaam. Hûnderten bern stiene yn de haven klear om it Grouster alternatyf op de algemien bekende goedhillichman Sinteklaas wolkom te hjitten. Ek dizze biskop moat mei de boat út Spanje wei komme. Wat fine jo dan dat unike aspekt, allinnich yn Grou? Dat it in moai feest is, dat is sa prachtich. En dêr genietsje gewoan iderien wer fan. Ja, en ik sjoch, dit jier ha jo ek wer in Swarte Pyt meinaam. Ha jo der noch oer twivele? Nee hear, nee, dy heart derby. Dy nimme we altyd mei. Ja, en dat sil ek noait feroarje? Nee, wêrom? Ja, der is in soad diskusje west oer de kleur, hè? Ja, mar dit is sa'n aardige Pyt. Dêr kinne wy net sûnder, hè? Nee, dit is sa'n leave Pyt, dy hâlde we. Sint Piter rydt net op in skimmel, mar op in echt Frysk hynder. Dat bringt him nei it doarpsplein, dêr't Sint Piter noch mei hûnderten bern fûstkje moat.